Ирвӕзынгӕнӕджы бон сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы разамонӕг Александр Харужий. Хуыздӕрты фӕнысан кодтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Раззагдӕрты хсӕн уыд Мӕздӕджы районы зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн гарнизоны разамонӕг Сергей Осовин. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд «За заслуги перед Отечеством» майданӕй. Ахӕм кады нысан ма радтой Управленийы сӕйраг оперативон цӕттӕдзинад ӕмӕ терроризмӕй хъахъхъӕнынады хайады хицау Александр Степинӕн. Александр Харужий куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кусджытӕн сӕ фыдӕбон у ахадгӕ ӕмӕ тынг ахсджиаг. Сӕйрагдӕр сын у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, зын сахат сӕ фарсмӕ балӕууын, уыимӕ фыдбылызы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнын. В системе МЧС России служат и работают высокопрофессиональные специалисты, люди, способные выполнить возложенные задачи по оказанию помощи и спасению людей в любых условиях обстановки, что неоднократно подтверждалось участием в ликвидации многих чрезвычайных ситуаций, пожаров и происшествий.